bresennol bod y cyfarfod yma yn cael ei recordio ac yn cael ei gynnal yn fyw ac yn ffredio'n fyw ar YouTube a bydd modd i chi edrych arno. Gofynnir i chi roi'ch ffona symudol i ffwrdd a hefyd i roi'ch hunan ar mute os gwelwch yn dda, ond ni bai eich bod chi'n cyfrannu yn y cyfarfod ac yn cael ei recordio. A gai ofyn gan bod ni'n yn griw bychan heddiw i'r aelodau Pwyllgor Gwaith eisiau cyfrannu neu swyddogion i chi godi'ch llaw go iawn, mae'n anodd iawn cadw golwg ar y llaw rhithiol ac fydrai reoli'r cyfarfod yn well fel yna sydd hynna'n iawn. Mi ai ymlaen wan i'r bawb sy'n bresennol. Yn gyntaf oll mae'n ymddiheuriad gan y cynghorydd Ieuan Williams o ran fel arall mae'r Pwyllgor Gwaith yn llawn. Mi ai o gwmpas yr aelodau etholedig dwi wedi gweld sydd yma ac os dwi'n methu rhywun, plis newch chi tynnu sylw i hynny. Yr aelodau etholedig sydd yn gwrando ac yn eistedd yma ond ddim yn aelodau'r Pwyllgor Gwaith ydy'r cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, y cynghorydd Glyn Haynes, y cynghorydd Ken Hughes, y cynghorydd David Roberts a'r cynghorydd Bob Llywelyn Jones. Dwi wedi weld yma bore yma. A mi ai o gwmpas y swyddogion hefyd yn mwyn croesawu chi. Prif Weithredwr sef Mrs Anwen Morgan. Bore da i chi gyd. Prif Weithredwr sef Mr Dylan Williams. Bore da pawb. Swyddog 151 sef Mr Mark Jones. Bore da pawb. Swyddog Monitro sef Ms Lynn Ball. Bore da. Da, dwi ddim yn gallu gweld bod y cyfarwyddwr addysg wedi cyrraedd eto, ond dwi rhys yn ymuno efo ni. Mae Vaughan Roberts, y cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol. Bore da. Mr Christian Bran, sef y pennaeth rheoleiddio a datblygu'r economi. Bore da pawb. Bore da. Wedyn yn ymlaen i Anwen Davies, rheolwr sgrwtini. Bore da. A hefyd yma yn cefnogi y pwyllgor bore mae Meirwen Hughes a Miss Anne Holmes ac hefyd mae Arwel Aniki yma o'r criw cyfieithu a dwi'n meddwl bod fi wedi cael pawb yma bore yma. Efo hynna mi awn ni ymlaen i'r agenda. Felly rhif 1 ar yr agenda bore yma di datganiad o ddiddordeb. Os mae gen unrhyw aelod neu swyddog unrhyw ddatganiad o ddiddordeb i wneud. Na. Diolch i chi. Mi awn ni ymlaen felly'r ail eitem ar yr agenda, sef materion brys a'r disdwyd gan y Prif Weithredwr. Na, dim materion brys bore yma, Madam Cadeirydd. Diolch. Diolch Anwen. Da ni'n ymlaen wedyn i'r trydydd eitem sef y cofnodion neu gyflwyno ac i gadarnhau'r cofnodion drafft ar gyfer y Pwyllgor Gwaith ac yn halwyd ar yr unfed ar 20 o Fehefin. Oes rwy'n yn fodlon cynnig bod y cofnodion yn gywir? Dwi'n cynnig. Carwyn. Eilio. Diolch yn fawr iawn. Carwyn y cynnig ag Bob yn eilio. Gai fynd o gwmpas chi am eich pleidlais gan ddechrau y cynghorydd Meirion Jones. Cytuno. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Richard Dew. Cytuno. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Robin Williams. Cytuno. Diolch. Cynghorydd David Rhys Thomas. Dwi'n cytuno. Diolch. A'r cynghorydd Ali Mymru. Erbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Fe hynny, da ni'n symud ymlaen i'r pedwerydd eitem ar yr agenda, sef cofnodion y panel rhiantu corfforaethol ac yn halwyd ar yr 8fed o Fehefin. Mae hein yma hefyd i gyflwyno i ni er mwyn i ni mabwysiadu nhw. Os da rwy'n yn fodlon cynnig nhw, os gwelwch yn dda. Na, i gynnig. Cynghorydd Meirion Jones yn cynnig. Gai eilydd os gwelwch yn dda iddyn nhw? Eilio. Rwy'n yn eilio. A mi ai o gwmpas chi yr un math i dderbyn hein. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch Robin. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Yn derbyn. Diolch. Y cynghorydd Ali Mymru. Erbyn. Diolch. A'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Da ni'n symud ymlaen rwan i'r pedwerydd pumed, mae'n ddrwg gen i eitem ar yr agenda, sef y blaen raglen waith y Pwyllgor Gwaith, a dwi'n cymryd Anwen neu drosodd i chi gyflwyno hynny. Diolch Anwen. Diolch yn fawr iawn, bore da. Chydig iawn i adrodd bore yma ran newidiadau i flaen rhaglen waith y Pwyllgor Gwaith. A'r unig beth dwi angen tynnu sylw at fod i un eitem newydd wedi'i rhaglennu ar gyfer cyfarfod bore yma, sef eitem 9 ar eich blaen rhaglen waith chi, y strategaeth cyfraniadau buddion cymunedol. Bob dim arall yn aros fel yr adroddwyd y mis dwytha, Cadeirydd. Diolch yn fawr. Diolch. Felly, da ni angen cyflwyno, a da ni angen derbyn y Pwyllgor Gwaith derbyn y blaen rhaglen waith. Dwi'n cynnig o gai eilydd os gwelwch yn dda i'r blaen rhaglen. Na, eilio. Meirion yn eilio, a mi ai o gwmpas chi fel Pwyllgor Gwaith i dderbyn. Cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch. Cynghorydd Robin Williams. Derbyn.
Diolch. Y cynghorydd Karen Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Dwi'n derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. A'r cynghorydd Bob Harry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Rydyn ni'n symud ymlaen rwan i'r chweched eitem ar yr agenda, sef y cyfrifon terfynol drafft 2020 i 2021 a defnyddio'r cronfeydd wrth gefn a balansau a troi'r deilydd portffolio sef y cynghorydd Robin Williams. Diolch Robin. Ie, diolch yn fawr iawn. Mae'r adroddiad yma yn cyflwyno'r datgan incwm a gwariant drafft ar gyfer 2020-2021 a'r fantolen drafft fel ag yr oddi ar 31 o Fawrth 2021. Hefyd mae yna wybodaeth mwy manwl yn yr adroddiad yma am balansa cyffredinol y cyngor a'r cronfeydd wrth gefn sydd wedi cael eu clusnodi. A mae'r adroddiad yn rhoi manylion am sut mae'r cyngor yn bwriadu defnyddio'r cronfeydd wrth gefn a'r balansa yn 2021-2022 ac yn y dyfodol. Mae o yn nodi lefela balansa cyffredinol a'r cronfeydd wrth gefn clustodedig sydd yn barn proffesiynol Mark Jones, y swyddog adran 151, fel lefela sydd ei hangen i ni gwrdd â unrhyw risgiau ariannol da ni'n wynebu yn y dyfodol ac unrhyw ymrwymiadau cyllido presennol da ni wedi wneud a cymryd i'r ystyriaeth unrhyw gyfyngiadau penodol ar gyfer y cyllid. Felly os wedi dod yn mewn fel arian grant a bod hwnnw ar gyfer rhywbeth penodol yn amlwg fydden ni ddim defnyddio'r pres na ar gyfer unrhyw bwrpas arall. Mae rhaid pwysleisio bod lefel y risg mae'r cyngor yn ei wynebu yn medru newid a mae rhaid i ni gadw golwg ar lefelau'r balansa cyffredinol a'r cronfeydd wrth gefn dros y misoedd nesaf. Da ni'n gwybod yn barod bod yna bwysau'n dod mewn un neu ddau o feysydd a bydd rhaid i ni ariannu hynny wrth i ni fynd yn ymlaen. Mae'n bwysig hefyd i mi jyst pwyntio allan na dydy'r ffigurau yma ddim wedi cael ei archwilio eto a felly mi fedra yna fod newid oherwydd hynny. Ac unwaith fydd yr archwiliad wedi cael ei gwblhau, mi fydd y datganiad o gyfrifon terfynol yn mynd o flaen y Pwyllgor Llywodraethu ag archwilio a wedyn i'r cyngor sir llawn. Wedyn, hefo hynny o eiriau, cyn i mi fynd drwy'r argymhellion, na i drosglwyddo i Mark Jones, y swyddog 151, am ei sylwadau fo. Diolch Robin, diolch Mark. Diolch yn fawr, ie. Jyst ar yr cyfrifon ei hun, y ddau ddatganiad sy'n dod o'r cyfrifon, mae o'n dangos yn yr datganiad incwm a gwariant bod yr cyngor, mae'r gwasanaeth y cyngor wedi costio 24 miliwn. Wrth gwrs, dydy hynna ddim yn meddwl bod hynna gyd yn disgyn yn erbyn drethdalwyr Môn i dalu hynna. Mae hwnna yn y datganiad sy'n seiliedig ar yr polisiau cyfrifo a'r safona cyfrifo da ni'n gorfod dilyn i ddod â'r cyfrifon at ei gilydd. Mae yna lot o wariant y fanna sy'n dod allan o'r cyfrifon ar gyfer beth sy'n cael ei ariannu gan treth cyngor ac yn y blaen. A mae'r cyfrifon llawn drafft ar safle we cyngor, os ydy rhywun yn gwylio hwn ac yn edrych ar yr adroddiad yma ac yn meddwl be mae hyn yn feddwl, wel mae yna fwy o fanylion yn y cyfrifon drafft ni sydd ar y safle we ni. Ac fel oedd cynghorydd Robin Williams yn dweud, mae hein yn cyfrifon sydd dal yn cael ei archwilio a bosib i newid. Just un pwynt bwysig o'n i'n meddwl codi efo chi, da ni wedi bod trwy'r arian wrth gefn a balansa'r cyngor a di edrych beth sy'n angen ac ar yr arian wrth gefn cyffredinol. Fel arfer dwi wedi bod yn dweud wrthach chi, da ni angen cadw o gwmpas 5% o cyllideb net revenue y cyngor. A mae'r balansa wedi bod o dan y ffigwr yna hyd at flwyddyn dwytha pen athon nhw ddod yn agos iawn i'r 5%. Mae nhw'n uwch na'r 5% rwan, ond dwi yn argymell i chi oherwydd yr ansicrwydd dros gwariant flwyddyn yma, fel da ni'n dod allan o'r cyfnod Covid, a yr ansicrwydd o gwmpas y setliad gan Llywodraeth Cymru ar gyfer y cyllideb revenue flwyddyn nesaf.
dwi'n awrgymell ddylia y balans da ni'n cario fod yn fwy na 5%. Fysa 5% o gwmpas 7 miliwn a hanner, ond dwi'n meddwl fysa'n beth doeth i ni gadw swm uwch na hynna, a dwi'n argymell 9 miliwn fel yr isafswm am flwyddyn yma. Ond wrth gwrs, na ni adolygu'r ffigwr yna fel da ni'n symud ymlaen, as y sefyllfa ariannol yn gwella, a dipyn bach fwy o sicrwydd, fydda ni bosib meddwl dod â'r ffigwr yna nôl lawr tuag at y 5%. Ond ar y funud, dwi'n gweld risgiau, dwi'n gweld heriau ar gyfer yr ochr ariannol i ddod, a fysa'r codi'r lefel na i 9 miliwn yn rhoi dipyn bach fwy o sicrwydd ariannol i'r cyngor. Fel o Robin yn egluro, mae gweddill yr arian wrth gefn, mae yna resyma penodol i gadw rhan fwy o'n nhw, ar gyfer risgiau corfforaethol, bosib mae hynna yn amflynyddol. Wedyn mae yna risgiau penodol mewn gwasanaethau, a da ni'n cadw arian wrth gefn ar gyfer pethau penodol. Mae rhywfaint o'r arian wrth gefn i ariannu gwariant cyfalaf i'r dyfodol, neu prosiectau sydd wedi cychwyn yn barod a heb i orffan. A hefyd, fel o Robin yn egluro, mae yna grantiau ac yn y blaen ag arian eraill fydra ni ond defnyddio am y pwrpas mae'r grant wedi rhoi, a wedyn unrhyw dan wariant neu grant sydd heb i ddefnyddio, da ni'n cadw fo yn yr arian wrth gefn. Felly, pwrpas yr adroddiad ydy i chi nodi y cyfrifon, nodi y balansa a'r balansa arian wrth gefn mewn sgolion ag yr arian wrth gefn sydd gan y cyngor, ac yn gofyn i chi yn benodol i cytuno i greu yr arian wrth gefn newydd neu'r unigol sy'n cael ei restru yn tabl yn paragraff 6.1 a i greu arian wrth gefn ar gyfer y gwasanaethau 1.376 miliwn sy'n cael ei nodi yn tabl 3 o'r adroddiad, a hefyd mewn egwyddor i ryddhau defnyddio balans uwch na da ni'n argymell fydd angen cario ar gyfer yr arian wrth gefn cyffredinol a arian wrth gefn eraill lle dysgyn ni ddim angen neu ddim ymrwymiad i ddefnyddio'r arian yna. So mae hynna'n yn rhoi caniatâd i ni edrych i ddefnyddio 3.47 miliwn o'n balansa ni ar gyfer prosiectau sy'n atab risgiau neu heriau mae'r cyngor yn gwynebu ar hyn o bryd. Ond fydd yr prosiectau yna ddim yn symud ymlaen heb eich caniatâd chi, a felly fydd yna fwy o waith yn cael ei wneud ar restr yn dod o'ch ger bron chi eto i chi gytuno ar prosiectau unigol i ddefnyddio hyd at 3.47 miliwn. Diolch. Diolch Mark, a i nôl at Robin i fynd drwy'r argymhellion dyma Robin cyn i ni agor allan i drafodaeth. Diolch Robin. Ia, diolch yn fawr. Cyn i mi fynd i mewn i'r argymhellion, dwi'n meddwl bod yn bwysig uchafu rhai o'r bethau mae Mark wedi sôn amdanyn nhw. Tydan ni ddim allan o yr argyfwng, gymryd mae Covid yn cwestiwn. Yndi, mae'r sefyllfa wedi gwella yn arw yn ôl beth ni ddallt o ran nifer o bobl sy'n mewn ysbytai, a mae'r nifer wrth gwrs o bobl sydd yn marw o'r haint difrifol yma wedi lleihau. Mae bob un marwolaeth yn un marwolaeth yn ormod, ond mae'r ffigurau wedi lleihau yn sylweddol dros y misoedd dwytha yma, ond da ni ddim allan ar coed eto, dwi'n meddwl bod yn bwysig pwysleisio hynny. Da ni hefyd ddim yn gwybod be fydd yn setliad ni o Gaerdydd eleni, da ni ddim yn cael unrhyw amcangyfrif fel da ni'n gwybod bellach tan mwy na lai yn munud dwytha just cyn y dolig, felly mae rhaid i ni ystyried hynny. Dyfarniad codiad cyflog, da ni'n gwybod yn barod bod yna un dyfarniad codiad cyflog yn debygol o'n bod yn fwy na beth da ni wedi galludo ar ei gyfer o. Mae gennym ni hefyd, mae rhaid i ni gofio ôl-groniad o wariant sydd ei angen ar yn ffyrdd ni, ar yn ysgolion ni, ar yn canolfanna hamdden ni, ar yn llyfgelloedd ni, enghraifft, mi fedrwn ni gario ymlaen ar hynny. Ac felly, dwi jyst eisiau rhaid pob peth yn glir ac ar y bwrdd fel bod pawb yn dallt bod na bwysau ychwanegol o bosib yn mynd i fod arna ni. A felly, fel mae Mark wedi dweud, mewn egwyddor, mae gofyn i'r Pwyllgor Gwaith gytuno yr argymhellion.
Ac dwi'n mynd I gynnig un newid bach I un o'r argymhellion, ond mi ddoi at hwnnw pan ei ddod i'r pwynt priodol. Felly, yr argymhellion ydy bod y Pwyllgor Gwaith yn nodi'r prif ddatganiadau ariannol heb ei archwilio ar gyfer 2020-2021, cyhoeddi'r y datganiad o gyfrifon llawn ar gyfer 2020-2021 ar y ddolen a ganlyn am ar ddolen yn fanna unrhyw un sy'n eisiau edrach arnyn nhw. Yn ail, bod y Pwyllgor Gwaith yn nodi'r sefyllfa o ran y balansa cyffredinol a chronfeydd wrth gefn a glusnodwyd a'i fod yn cymeradwyo creu cronfeydd wrth gefn newydd a nodir yn atodiad 4, sef cyfanswm o 5.181,646 miliwn. Yn drydydd, bod y Pwyllgor Gwaith yn nodi'r sefyllfa o ran balansa ysgolion. Yn bedwerydd, bod y Pwyllgor Gwaith yn cymeradwyo cynyddu I safswm balans y gronfa cyffredinol I 9 miliwn, ac fe adolygu'r swm eto wrth osod cyllideb refeniw 2022-2023. Yn bymad bod y Pwyllgor Gwaith yn cymeradwyo creu cronfeydd wrth gefn ar gyfer gwasanaethau, gwerth cyfanswm o 1.376 miliwn yn unol ag atodiad 1 tabl 3, gan nodi bod na gam sillafu yn fanna hefyd. A hwn, rhif 6, hwn ydy'r un lle dwi eisiau gwneud jyst un newid bach o sgai, bod y Pwyllgor Gwaith yn awdurdodi mewn egwyddor defnyddio hyd at 3.471 miliwn, 1.217 miliwn o balans y gronfa cyffredinol a 2.254 miliwn o gronfeydd wrth gefn clusnodedig ni ymrwymwyd i'w defnyddio I gyllido prosiectau penodol sydd wedi ei cynllunio I gwrdd â risgiau a'r heriau sy'n gwynebu'r cyngor. Bydd y Pwyllgor Gwaith yn cymeradwyo'r holl prosiectau newydd cyn iddynt gychwyn. Diolch yn fawr. Diolch Robin am yr argymhellion yna. Dwi am ofyn os yna eilydd gyntaf cyn I fi symud allan I drafodaeth, plis, rhag ofn I fi anghofio neu hynny bynnag bleidlais. Felly, os yna eilydd i'r argymhellion gyntaf. Yna byna gwestiwn ma, Dafydd, sy'n gweld I law. So, reit, gawn ni drafodaeth rwan ar yr argymhellion neu unrhyw gwestiwn ydych chi'n dymuno codi o hynny. Neu sylw ydych chi'n dymuno I wneud hefyd, sori. Na, sgan neb sylw. Y cynghorydd Richard Dew. Ie, diolch. Na, jyst cytuno be ddwedodd yr swyddog 151. Dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni'n cadw'r balensa yma yn uchel mwy nag arfer ar y funud. Da ni cael blwyddyn eithriadol blwyddyn dwytha yma, lle mae yna arian wedi dod gyn Llywodraeth Cymru I ariannu lot o bethau. Ond rhaid ni fod yn ofalus, felly fydd flwyddyn nesaf yn hollol wahanol, a fydda ni angen y pres sydd wrth gefn. So, dwi'n meddwl na pwyll bia hi, a peidio mynd allan a gwario'r pres mae gyd. Dwi'n meddwl na jyst cadw'r balans reit uchel a gweld sy'n bydd pethau blwyddyn nesaf. Diolch. Diolch yn fawr. Os y cynghorydd Meidan Jones. Ie, jyst fel bod i'r cyhoedd sydd yn gwrando ar hwn ac yn edrych ar hwn, sylweddoli bod ni wedi bod yn trafod hyn cyn dod yma heddiw, a bod ni yn ymwybodol o'r pwysau sy'n fel mae Richard wedi newydd ddeud a Mark a Robin o'i flaen o, bod ni yn sylweddoli difrifoldeb y sefyllfa. Iawn, mae yna bres yna, ond bod ni yn ofalus ydyn ni yn delio efo. Ac gawn ni edrych ar be di'r cynlluniau wrth symud ymlaen. Diolch. Diolch, Meidan. Cynghorydd Carwyn Jones. Diolch yn fawr. Jyst y gyntaf, diolch I Mark a'r tîm am gwaith paratoi. Mae yna waith aruthrol yn I paratoi cyfrifon diwedd flwyddyn, does, diolch I chi gyd am wneud. Jyst un cwestiwn I Mark ar y cyfrifon terfynol. Oes yna newid I bod yn deter des dros y flwyddyn dwythau I fel bod Covid I bod I gymaru fo y deter des yn y blynyddoedd blaenorol? Ydy bobl yn gymryd mwy amser I dalu I Mark ta? Oes unrhyw newid I bod? Dwi'n gwybod bod wedi springio cwestiwn fel yna on the spot lle a fodlon chyd o'n dol fi unrhyw adag, ond just o ran diddordeb, oes yna newid I bod yn y deter des? Da ni yn edrych ar faint mor hir mae dyledion yn sefyll ar yn llyfrau ni. Dwi ddim efo'r gwybodaeth ymlaen I heddiw I ateb chi, ond na I anfon y gwybodaeth I chi. Just y ran
dyledion, mae lefel dyledion yn enwedig dyledion dreth cyngor wedi codi flwyddyn yma, mae wedi codi o, dwi'n meddwl o gwmpas tua 2 filiwn a hanner i 2.7 miliwn a diwedd flwyddyn ariannol dwytha, a mae wedi codi i 3.8 miliwn tro yma. So, mae yna fwy o bobl yn cymryd fwy o amser i dalu dreth cyngor flwyddyn yma, a yn y cychwyn yr cyfnod cael awr, oedden ni'n cytuno i ohirio pa bryd oedd pobl yn cychwyn yn talu dreth cyngor, pa bryd oedd nhw'n talu'r rhandaliad gyntaf. Felly, oedden ni'n disgwyl i'r lefel godi, a tydi hyn yn ddim yn byd unigryw i Ynys Môn, mae hyn yn negas mae bob un cyngor wedi bod yn rhoi i Llywodraeth Cymru. A fel fedrwch chi weld yn y rhestr o arian wrth gefn newydd a chi wedi creu, o'na swm wedi dod gan Llywodraeth Cymru dros 750,000 i helpu ni i ariannu y collad os di bobl ddim yn gallu talu i dreth cyngor a maen nhw'n mynd lawr y lôn o fod yn beth dalwr neu beth bynnag a fydd rhaid ni sgwennu'r ddyledion o'i ffwrdd. Wrth gwrs, da ni'n isio mynd i fanna a da ni'n gweithio efo bobl, a sydd ydi bobl yn mewn trafferthion efo talu i dreth cyngor, wel, wrth gwrs, dwi'n awgrymu iddyn nhw ddod ata ni a siarad efo ni. Hynna ydi peth gorau fedra nhw'n wneud yn lle bod nhw'n anghofio, trio anghofio'r ffaith bod nhw'n mewn ddyled i'r cyngor a jyst cadw fo a pidio wneud yn byd amdano fo oherwydd na ni ddilyn yn trefniadau i adenu lle ddyled yma. So, os di rhywun mewn traffath, peth gawr fedra nhw ddeud ydy dod ata ni cyn gyntaf a phosib. Fydda ni'n defnyddio'r arian wrth gefn yn symud ymlaen. Mae proses adenu'r dyledion wrth gwrs yn cymryd sawl mis blynyddoedd mewn rhai achosion. Felly fydda ni'n defnyddio a ryddhau yr arian wrth ychwanegol mae da ni wedi cael dros cyfnod o blwyddyn neu ddwy mwyn lleihau y baich yn y flwyddyn ariannol a bod yr gost ddim yn disgyn ar dreth dalwyr Môn, fydd y grant ychwanegol mae da ni wedi cael gan Llywodraeth Cymru yn helpu efo unrhyw golled. Sori, sgynna fi manylion ar eich cwestiwn penodol chi, ond fydra i anfon y gwybodaeth i chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Os y gwestiwn arall neu sylw arall sy'n rhaid yn dymuno i wneud? Y cynghorydd Dafydd Rhys. Ie, yn gyflym, sy'n just hoffi llongyfach y swyddogion y ffordd maen nhw wedi rheoli'r gyllideb yn yr cyfnod mor ansicr yma. Diolch i bawb sydd wedi bod yn ymwneud â'r gwaith yna, diolch. Diolch, Dafydd. Os yna unrhyw gwestiwn neu sylw arall rhywun arall yn dymuno? Cyn i ni symud ymlaen i'r bleidlais, dwi'n meddwl am andros o bwysig bod ni'n tynnu sylw i beth sydd wedi bod yn y wasg yr wsos dwytha ynglyn â cynghoran pryderu am be mae flwyddyn nesaf yn edrych fel. Nifer o newidiadau, dwi'n meddwl bod Robin grynhoi nhw'n dda iawn yn ei gyflwyniad o, mae yna bwysau mawr o'n blaenau ni fel cynghora a mae rhaid ni fod yn hynod o ddoes. Ac bod ni'n dod allan o'r argyfwng fel fyr argyfwng, da ni yn mynd i camu fewn i'r argyfwng mewn mod gwahanol a mi fydd yna ddisgwyliadau gwahanol a anghenion bobl ella'n dwyshau oherwydd beth sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn dwytha. Felly mae'n andros o bwysig i ni, a dwi'n mynd i gymryd yr eiliad i ganmol y pwyllgor gwaith sydd gen fi, achos da ni wedi bod ers 2017 yn pwyllgor gwaith sydd wedi bod yn aeddfed a trio gwneud penderfyniadau yna yn ddoes bydd yr cyhoedd, a dwi ddim yn awyddus iawn i ni newid o'r cyfeiriad yna bod yna alwadau i spend today and forget tomorrow. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig i ni fel pwyllgor gwaith ydy bod ni'n cofio'n cyfrifoldeb ni nid yn unig i'r etholwyr yn cyfnod ni yma, ond i etholwyr Môn i'r cyfnod eich bod ni ddim yma, bod ni'n diogelu'r gwasanaethau yna iddyn nhw'r dyfodol a bod yn ddoeth iawn. Felly dwi'n meddwl bod Robin, a dwi'n ddiolchgar bod Robin wedi crynhoi yr heriau da ni'n gwynebu fel cynghora sir. Os nad oes na gwestiwn ychwanegol mi ai felly'r pleidlais, gai ddiolch i Robin am gynnig yr argymellion ac i Dafydd Rhys am eilio nhw. Unai droi'r cynghorydd Meirion Jones. Cytuno. Diolch. Y cynghorydd Richard Dduw. Ie, cytuno. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch Alun. Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi.
Da ni'n symud ymlaen wan i'r 7th eitem ar yr agenda, sef yr adroddiad blynyddol gan y cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol 2021, a mi fydd hwn yn sgrwtini. Mae'n bwysig nodi nac adroddiad statudol y cyfarwyddwr ydy hwn, ond nes i licio geiriau y cyfarwyddwr yn sgrwtini os ydw i dda. Dwi yn mynd i ddeud na eiriau fo ydi o. Mai adroddiad fo ydi o, mae o'n deud mae gennym ni gyd gyfrifoldeb yn rhan o'r adroddiad yma. Felly mae o'n gweld hwn fatha adroddiad ni gyd yn gorfforaethol, a dwi'n meddwl bod hynny'n wir a dwi'n falch iawn o glwad fo'n yn deud hynny bod o'n sylweddoli bod ni fel aelodau etholedig a swyddogion i gyd yn cymryd rhan yn hechnogaeth yr adroddiad yma. Hynny, cyfrifoldeb fo'n o tynnu'r adroddiad at ei gilydd, a mae'n bwysig nodi fama bod yr adroddiad, mae o'n statudol sydd mae o wedi wasod allan, y disgwyliadau sydd yn yr adroddiad, ac oherwydd hynny mae o wedi linio fel y gymau o, a mae o wedi cynnwys bob dim sydd ei angen o ran yr elfen statudol. Felly, ychydig yna eiriau mi ai drosodd i fo, a wedyn Anwen, mae o'n mynd â chi wedyn o ran safbwynt y pwyllgor sgrwtini. Diolch fo'n. Diolch. Bore da bawb. Fel sydd wedi cael ei adrodd, da ni'n falch iawn o'r adroddiad yma flwyddyn yma. Mae wedi bod yn flwyddyn heriol dros ben, a fel da chi wedi sôn yn gynharach, da ni dal yn ei chanol hi. A da ni ddim yn gwybod beth sydd o'n blaenau ni chwaith, felly mae'n bwysig i ni nodi hynny yn fan hyn. I ddechrau fe, swn i'n licio diolch i bob aelod o staff yn y gwasanaethau cymdeithasol a hefyd yn gofalwyr maeth sydd wedi gweithio'n hynod o galad yn ystod y blwyddyn a hanner dwytha a sydd yn dal yn cydweithio hefo ni. Mae bobl wedi blino, da chi wedi clywed am y Covid fatigue, da ni'n dechrau sylwi bod bobl yn mynd i ffwrdd yn sâl, felly fe rai ni fod yn ymwybodol o'r heriau yna sydd o'n blaenau ni. Ond yn ystod y flwyddyn dwytha, da ni wedi bod yn llwyddiannus yn llenwi swyddi. Mae yna bobl eisiau dod i wasanaethau cymdeithasol yn Ynys Môn i weithio rwan, a felly mae hynny'n peth da, da ni'n llwyddiannus iawn yn llenwi swyddi. Mae CIW, fel da chi'n gwybod, maen nhw wedi bod hefo ni am gyfnod yn gwneud adolygiad ymweliad sicrwydd yn gwasanaethau plant ac oedolion. Tydi'r llythyr ddim wedi cyrraedd mi eto, ond oedden nhw'n hapus i ni ddefnyddio'r gair cadarnhaol ynglyn â'r ymweliad sydd wedi bod, a mae yna lot i ddathlu, felly fydd y llythyr hefo ni mewn rhywbeth efnos erbyn wan, a mi fydda ni'n rhannu hwnna hefo chi. Hefyd, mae'n cartrefi Clud ni wedi derbyn ymweliad, ac eto oedd y ddau ymweliad yna wedi bod yn rhoi cadarnhaol, a dim llawer o sylw wedi cael ei gwneud ynglyn â elfenna bach iawn oedd angen i'w sortio yna, a mae hyn wedi cael ei gwneud. Felly mae gennym ni berthynas da ac agored hefo CIW, a mae hynny'n bwysig. Da ni yn chwarae'n rôl yn rhanbarthol ac yn genedlaethol mwyn wneud yn siŵr bod lleisiau a anghenion trigolion Ynys Môn yn cael ei glywed. A da ni hefyd, fel da chi'n gweld yn yr adroddiad, wedi gorfod newid y ffordd o weithio yn ystod y flwyddyn dwytha yma. A mi ydyn ni o hyd yn edrych ar gwahanol ffurflen i weithio hefo trigolion Ynys Môn pan maen nhw angen yn gwasanaethau ni. Mae yna sawl elfen yn yr adroddiad, ella swn i'n tynnu ambell i sylw i chi ynglyn â'r gwaith yn y maes oedolion. Da ni wedi mynd yn didigol, mae gennym ni defnydd o technoleg, a mae hwnnw yn gallu gweithio'n dda efo rhai unigolion unig allan yn y gymuned. Mi ydyn ni hefyd wedi gweithio mewn partneriaeth efo Mencap Môn, a da ni wedi helpu nhw ddatblygu hwb yn ganol Llangefni, ond maen nhw rwan yn mynd i fynd ar hwb yna o gwmpas yr ynys. Mae gennym nhw drefniadau i fedru fynd i'r cymunedau, felly da ni falch iawn o'r partneriaeth yna sydd gennym ni hefo nhw. A mae gennym ni partneriaeth hefyd hefo sawl partner arall. Mi ydyn ni'n gweithio'n agos iawn yn amlwg efo adran addysg a adran 2 y cyngor, a wedyn da ni yn falch iawn o'r perthynas agored yna sydd gennym ni hefo y ddwy adran yna yn benodol yn y cyngor. A hefyd mae gennym ni berthynas da erbyn hyn hefo yn ysgolion lleol. Mae gennym ni gyfarfodydd rheolaidd lle da ni'n ymuno hefo yn Prifathrawon yn bennaf, a da ni dal yn gweithio ar mynd ar ynys yma i fod yn trauma-informed island. Felly mae yna lot o sylwadau yn yr adroddiad.
dwi ddim yn mynd i ymddiheiro bod o'n 50 o tudalena, a mae hwnna yr fersiwn pyn bach mwy condensed os liciwch chi, oedd o'n 58 o tudalena. Felly, da ni wedi gael lawr pyn bach, ond da ni wedi tynnu'n byd allan. Be oedden ni wedi reid ydy sylwadau lefel uchel. Ac i gloi, da chi'n gweld yn yr adroddiad yr cynnydd sgynnon ni yn gofalwyr maeth ar yr ynys, a mae hynny yn wych o beth. A da ni mond i mewn i'r ail chwarter o'r flwyddyn nofio yma, a da ni wedi llwyddo i hitio'n target o gael 6 ofalwyr maeth newydd. Wel, mi fydda ni erbyn mis Medi wedi hitio'r target yna. Ac yn mis Medi, mi yna fwy o ymdrech i gael fwy o gofalwyr maeth yma yn Ynys Môn. A fel o'n i'n dweud, mae'r pecyn da ni'n gynnig gwan i'n gofalwyr maeth ni wedi cael ei osod a wedi cytuno gyda chi. Felly hynna pam o'n i'n pwysleisio ac o'n i'n falch bod yr arweinydd wedi bigo i fyny ar y geiriau na adroddiad ni ydy hwn. Fyswn ni'n medru gwneud hyn ar ben yn hun. Felly dyna fo'r adroddiad. Felly os oes yna gwestiynau neu sylw, yn hapus i dderbyn hynny. Diolch. Diolch Fôn. A i drosodd am sylwadau sgrwtini gyntaf a wedyn na ni agor allan. Diolch Anwen. Iawn. By'r Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol edrych ar yr adroddiad drafft gan y cyfarwyddwr statudol dydd Iau dwytha'r 8 o Orffennaf. Ac wrth gynnig yr adroddiad drafft cymeradwyaeth gan y Pwyllgor Gwaith, mi o gynnyn nhw chydig o sylwadau i'w chafu'r Pwyllgor Gwaith. Yr un cyntaf, eisiau nodi yr heriadau yn gysylltiedig efo Covid-19 a'r pandemig, a hefyd nodi gweithio hynny bod y gwasanaeth wedi llwyddo i gyflawni holl waith statudol, a bod yna sicrwydd o hynny wedi cyrraedd gan CIW i'r perwyl hynny, bod hynny yn bwynt teilwng i'w nodi sylw'r Pwyllgor Gwaith. Ond yna gyfeiriad hefyd at y gwaith sylweddol, gwaith partneriaethol, a mi yna gyfeiriad penodol at gwaith partneriaethol mewnol efo'r gwasanaeth tai a hefyd efo'r gwasanaeth dysgu a hefyd yr ysgolion fel mae Fôn eisoes wedi gyfeirio ato fo. Mi yna hefyd nodi yn yr adroddiad y galw cynyddol ar wasanaethau cymdeithasol, bod hynny'n blant, bobl ifanc neu oedolion, ac yn rhagweld bod hynny yn mynd i gynyddu yn enwedig fel mae'r llacio yn parhau efo'r rheoli sgil-effeithiau'r pandemig. Yn gysylltiedig â hynny hefyd, o'na sylwadau ynghylch y pwysau ariannol tebygol ar y gwasanaethau cymdeithasol a bod angen cadw golwg ar hynny. A mi o'na gyfeiriad hefyd at ansicrwydd o ran maint a hefyd dyfodol rhai o'r grantiau gan Lywodraeth Cymru. Mi nath y Pwyllgor gyfeirio'n benodol at ICF, yr Integrated Care Fund, ac yn nodi bod hynny eto i'w gadarnhau. Ac yn ola, mi oedden nhw'n dymuno tynnu sylw at gyfraniad sylweddol lluosog staff y gwasanaethau cymdeithasol, a bod nhw'n gwneud hynny i chi fel Pwyllgor Gwaith. O gymryd y sylwadau yna i ystyriaeth felly, penderfyniad ac argymhelliad y Pwyllgor Sgrwtini oedd cynnig yr adroddiad fel adroddiad sy'n rhoi sicrwydd o ran ansawdd y gwasanaethau cymdeithasol yn Môn i'r Pwyllgor Gwaith i'w ystyried bore yma. Diolch fawr. Diolch yn fawr iawn Anwen, a cyn i mi agor allan yr argymhelliad bore yma di bod ni'n derbyn yr adroddiad, a mae'r adroddiad wedyn yn gorfod mynd ymlaen i'r cyngor sir hefyd, felly dyna di, a diolch i Pwyllgor Sgrwtini am ei cyfraniad. Rhan na i agor allan i'r Pwyllgor Gwaith, os gennych chi unrhyw sylw neu gwestiwn da chi'n dymuno wneud ar yr adroddiad, y cynghorydd Carwyn Jones. Yn gyntaf, diolch yn fawr iawn i Fôn a'r tîm am y gwaith calad a adroddiad cadarnhaol ofnadwy. Da ni'n falch iawn o'r gwaith da chi'n neud, a mae'n waith pwysig ofnadwy yn Ynys Môn, dydy. Un o'r llwyddiannau, dwi'n meddwl, da ni gyd yn ofnadwy o falch o i weld yn datblygu dros blynyddoedd ydy yr cynnydd yn y cartrefi maethu da ni wedi weld yma'r Ynys Môn. Dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn lwyddiant aruthrol, dydy. Nes o'n i sbio ar hyn chydig o flynyddoedd yn dol, nes o'n i reid pecynna gwell teilera yn ei lle, a dwi'n meddwl bod hyn wedi bod yn lwyddiant ysgrifol, a mae'n falch iawn o weld hyn yn cynyddu eto yn yr adroddiad yma, so da iawn chi. A bod yna un wedi cael ei llwyddo i gael ei fabwysiadu yn y cyfnod. Ydy'r cyfnod Covid yma di hindro'n bach ar y broses mabwysiadu Fôn, ta ddim rili, ond mae'n dda gof yn un wedi cael, ond mae'n 4 arall ar y list i gael ei mabwysiadu, ond ydy hynna di effeithio fo o gwbl yn y cyfnod yma. A jyst hefo'r
cartrefi maethu, falch iawn o weld nhw. Oes na rei weithiau mynd I feithu a penderfynu o dydi hwn ddim I ni, chwaith? Oes na beth fel yna, ta di pob I weld unwaith maen nhw wedi cymryd y camera mynd I feithu, bod nhw'n parhau wedyn efo hynna. So just yn gyffredinol a fo'n o'n gwych. Diolch yn fawr chi am y bob dim. Diolch. Ynglyn â'r pwynt cynta, mae yn gofalwyr, ella ar yr un dwytha gynta, ia, ynglyn â'r gofalwyr sgynny ni, mae lot o'n gofalwyr ni yn aros yn gofalwyr maeth. Mae yna rhai yn gadael a mae yna rhesymau penodol I hynny. Ond rhan amla, mae'r gofalwyr maeth sydd yn meithrin plant sydd ddim yn berthyn iddyn nhw yn tueddu aros hefo ni. Mae gennym ni berthynas agos iawn hefo nhw. Felly, da ni wedi bod yn lwcus na colli bobl weithiau da ni o achos oed, a maen nhw'n penderfynu ymddeol. Ond mae yna rhai o'n gofalwyr maeth ni, dydyn nhw ddim yn ymddeol. Maen nhw'n cario ymlaen gweithio tan maen nhw, dachod yn un 60 a 70 rhai o'n nhw, a maen nhw'n gallu cynnig gofal gwych I rhai o'r plant. Felly na, da ni'n lwcus. Da ni wedi elwa gofalwyr maeth o'r sector breifat sydd wedi dod o drosodd ata ni, ond dydy o'n wedi mynd y ffordd arall yn ystod y flwyddyn dwytha. Ynglyn â'r cwestiwn ynglyn â'r prosesau llys a mabwysiadu, da ni wedi bod yn hynod o lwcus di gwir bod gennym ni brosesau clir mewn lle. Mae'r gwrandawiadau llys di mynd yn rhithiol, a mae hynny wedi gweithio'n dda a da ni wedi cael ambas sylw positif iawn gyn swyddogion yn y llysoedd ynglyn â sut da ni wedi ymatab a di addasu'n sydyn. Felly mae yna drefniadau mewn lle. Ella bod rhai o'r gwrandawiadau wedi cael ei dileu mymryn, ond dim yn sylweddol. Ac mae yna waith rhanbarthol wedi mynd, cenedlaethol, wedi mynd ymlaen ynglyn â cael barn bobl ynglyn â sut mae'r drefn wedi gweithio. Adag yma blwyddyn a hanner yn ôl, mi wrthyn ni gyd yn mynd I llys am 10 yn bora ac ella mae yna weithwyr cymdeithasol yn sefyll o gwmpas a dim yn mynd o flaen y barnwr. Rwan, da ni'n cael amser penodol a da ni'n gweithio'n agos iawn hefo twrniodd y cyngor ynglyn â sut da ni'n gweithio. Felly mae'n reputation os ydych chi yn y llys wedi gwella'n sylweddol a mae'r perthynas gyda ni hefo twrniodd y cyngor yn un da a da ni'n cael cyngor cadarn iawn gyda nhw. Felly na, mae pethau'n symud yn y ffordd cywir yn bendant. Diolch yn iawn. Os yna unrhyw gwestiwn, Cynghorydd Meirion Jones. Just eisiau ddeud yn gyhoeddus, diolch am y gwaith fo'n. Dwi'n gwybod, dwi wedi cwyno yn mewn blynyddoedd a fi am y hyd yr adroddiad, ond erbyn hyn dwi'n derbyn bod o'n gorfod bod be ydi o a bod chi'n trio trimio fo i'r maint derbyniol. Ond o'n i wedi mynychu yr cyfarfod scrutiny diwrnod o blaen a dwi wedi clywed y sylwadau sydd wedi cael ei wneud, wedi cael ei ailadrodd gen Anwen bore yma. Dwi'n eisiau ailadrodd pethau. Ond jyst cymryd y cyfle I ddiolch am yr holl waith sydd wedi cael ei wneud. Ac jyst I ddangos I bobl bod ne gyfrifoldeb ar draws nifer o aelodau. Mae yna nifer ohono ni sydd yn aelodau o gyrff eraill sydd yn ymwneud â hyn. Sef yr panel rhiantu corfforaethol enghraifft. Da ni wedi clywed yn gynt bore yma am y cyfnodion yn fanno. Ac wrth gwrs mae'r bwrdd gwella gwasanaethau cymdeithasol hefyd ar ei gael i'w gychwyn rei blynyddoedd yn ôl. Ac dwi yn teimlo erbyn hyn. Nid all y gellir gwell, ond da ni bod ni efo nifer fawr o agweddau o edrych ar y mater yma. A dwi'n meddwl bod yr adroddiad yma yn dod ar wahanol ffiniau a'r pynciau ynghyd. A just diolch yn fawr iawn am y gwaith cefndirol sydd yn y mater yma. Gallwn ni'n dechrau rhestru pethau, mae yna gymaint ohonyn nhw. Ond mae yna gymaint o pethau sydd wedi gwella hefyd, a diolch yn fawr iawn. Diolch Meirion, diolch. Os yna unrhyw gwestiwn neu sylw am rywun arall yn dymuno I wneud ar y adroddiad? Os gai dod mewn y sydyn, gai just diolch yn fawr iawn I Fôn a'r tîm. Pan ddys I yn aelod o'r cyngor yn y lle cyntaf, mi oedd yna gryn bwysa wrth gwrs yn y gwasanaeth yma.
A dwi'n falch iawn o weld y cynnydd sydd wedi bod dros y 4 mlynedd dwytha. A dwi'n bod yn hynod falch o'r gwaith da ni wedi wneud o ran maethu ac o ran dod â rhai oedd yn maethu drwy asiantaethau cynt yn maethu drwyddo ni'n uniongyrchol rwan. A hefyd y gwaith canmyladwy sydd wedi cael ei wneud o ran y cartrefi clud. A dwi'n falch o weld bod y cynllun yna, y rhaglen yna yn parhau i dyfu. Ac bod ni'n gallu rhoi cyfleon i'n plant ni yma yn Ynys Môn yn hytrach na bod yn gorfod mynd i gael gofal tu allan i'r ynys. Diolch yn fawr iawn. Diolch Robin, diolch. Mae'n cymryd cymdeithas i magu a gofalyd ydy, a dwi'n meddwl beth da ni wedi trio greu ydy cymdeithas sydd yn ymwybodol o'r heriau mae bobl yn wynebu. Mae cartrefi clud yn un o hynny, lle da ni'n gwybod bod y gymdeithas yn fodlon i gymryd i'r rhan i edrych ar ôl yn plant ni sydd angen y cefnogaeth yna. Os yna rhyw gwestiwn neu sylw arall gen rhywun? Cynghorydd Alun Mymru. Ia, gai na hefyd gyfarch y gwasanaeth yma mod da ni wedi symud ymlaen gymaint dros y cyfnod o flynyddoedd dwi wedi bod yn ymwneud â'r cyngor. Ac hefyd yn falch iawn o'r cydweithrediad da, mae o wedi cael ei gyfeirio ato bore yma sydd yn bodoli rhyngddo ni fel yr adran tai a'r gwasanaethau cymdeithasol. Ac dwi'n meddwl bod yr adroddiad yn llawn o gama blaengar sydd wedi ymlygu ei hun ac wedi bod yn destun edmygedd mewn ffordd gyn gynghora eraill o'r gwaith da ni'n neud. Da ni ddim wedi cyflawni y cwbl hyd yma, ond da ni ar y ffordd ac yn symud ymlaen yn hytrach na bod gyda ni bobl yn pwyntio i bus yna ni fel oedd allan y gorffennol pell yn ôl. Ac dwi'n llongyfarch pawb sydd wedi bod yn ymwneud ar dod ar adroddiad yma ymlaen. Diolch fawr iawn. Diolch. A gai ddeud yn fan hyn hefyd, pan da ni'n derbyn yr adroddiad yma, dwi'n ymwybodol bod y staff gwasanaeth iechyd yn mynd i dderbyn gwobr am y gwasanaeth maen nhw wedi rhoi yn ystod y cyfnod yr argyfwng yma. Dwi byth yn licio gwahaniaethu rhwng staff gofal ag iechyd. Mae staff gofal yn ystod yr argyfwng yma wedi parhau i fod allan ar y front line, bod nhw yn cymunedau ni'n mynd i fewn i dau neu yn cartrefi preswyl, neu hyd yn oed yn staff ieuenctid oedd yn mynd â fechdan ar stepan drws pan oedd pob arall i cloi hunan yn ei tai. Sgynna fi ddim gwobr i'w gynnig a sgynna fi swn i'n ei roed ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod y Pwyllgor Gwaith o fama, bod yn gwerthfawrogiad ni'n cael ei rannu hefo pawb yn yr adran. Dyda ni'n gwahaniaethu, da ni'n gwybod bod pawb wedi gofod gwasanaethu yn y cyfnod argyfyngus fuodd a mi roddwyd nhw eu hunan o blaen i teuluoedd mwyn wneud yn siŵr bod nhw'n gwasanaethu pobl yn y gorau. Dwi'n meddwl o'n briodol fo'n i mi ddeud hynny ar adag lle dwi'n teimlo nad ydy gofal yn cael yr un sylw ag iechyd, a dwi'n meddwl bod ni angen cydnabod y ddau broffesiwn i fod yn gyfartal. Felly dwi'n cynnig yr adroddiad a fel dwi wedi deud chi, mae o'n mynd ymlaen ydyn i'r cyngor sir mwyn cael ei gymeradwyo gan pob aelod etholedig. Os rwy'n yn fodlon eilio'r cynnig, os gwelwch yn dda. Nesaf y deir efo. Oce, dwi'n meddwl na Bob Parry dyna. Nes i weld llaw Alun a nes i glwad Bob, a dwi'n gael wedi clwad Bob, mi ai am Bob Alun, neu bech i chi tro yma. A dwi'n mi ai o gwmpas y bleidlais, os dyn nhw'n iawn, gan gychwyn efo y cynghorydd Meirion Jones. Pleser i dderbyn a cytuno. Diolch. Cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd David Hys Thomas. Pleser i dderbyn. Diolch a'r cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch Alun. Diolch yn fawr i chi gyd. Da ni'n symud ymlaen wan i'r 8 eitem ar yr agenda. A'r 8 eitem ydy newid i'r cyfansoddiad, hawliau dirprwyol, datblygiadau ac arwyddocad cenedlaethol a buddion cymunedol anstatudol. A dwi'n meddwl bod Carwyn yn mynd i fynd â ni drwy am drosglwyddo i chdi a dwi'n Carwyn, diolch. Diolch arweinydd. Mae yna ddau gais yma. Un cais, mae'r arweinydd wedi dweud, i ddirprwyo pwera pennaeth reoleiddio datblygu'r economaidd
gyda datblygiadau arwyddocad cenedlaethol ac gyda'r gorchymyn datblygu arbennig ac hefyd cais ddirprwyo i'r dirprwy brifweithredwr mewn perthynas â negodi a cymeradwyo buddion cymunedol anstatudol ar gyfer datblygiadau ystyrir yn datblygiadau arwyddocad cenedlaethol. Gyda hynna eiriau, dwi'n mynd i drosglwyddo i'r swyddog, Mr Christian Branch, pennaeth rheoliddio datblygu'r economaidd i fynd ni drwyddo fo. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Ia, bore da, yn fyr ac yn fras. O ran newidiadau'r cyfansoddiad, mae angen wneud hyn i adlewyrchu fframwaith caniatau statudol presennol yn Cymru sydd rwan yn cynnwys y Development of National Significance ac hefyd y Special Development Orders. Mi fydd y newidiadau yma yn sicrhau fod y cyngor yn medru ymateb mewn ffordd effeithiol a chadarn i'r brosesau ymgysylltu cysylltiedig a mae'r amserlen rhain yn tyn iawn fel arfer. Ac fel pwynt olaf, jyst eisiau nodi bydd y newidiadau yn ategu'r brosesau cyfathrebu mewnol presennol i sicrhau fod yr uwch dîm a'r aelodau yn ymwybodol o'r materion perthnasol a'r cynnydd o ran y datblygiadau yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae yna gynnig. Cyn fynd ymlaen i ofyn os oes eilydd, gen i just un cwestiwn ac eich fe eisiau ychwanegu fo o ran yr tabl E yn fan hyn. Does a ddim sylw o ran yr ochr monitro'r gyfreithio ddim. Dwi jyst eisiau sicrwydd bod ni'n 100%, achos na'r fath cyfansoddiadol ydy o bod y swyddog monitro yn fodlon efo'r cynnwys. Diolch. Na, dwi wedi ymatab i hwn a mae barn yr adran cyfreithiol yn cynnwys yr adroddiad ei hun. Na fo, diolch. Felly yn yr adroddiad, gwych. Iawn, diolch. Felly, os a eilydd felly'r argymellion? Dwi'n hapus i eilio, diolch. Diolch, y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas yn eilio. Os yna unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno o godi, cynghorydd Carwyn Jones. Diolch yn fawr. Sa'ch chi'n licio mynd drwy'r argymellion mewn manylder? Ia, eich sa well, sori, ia, dyn ni gael Dafydd i eilio chdi ar ôl chdi'n drwyddo nhw, ia. Mi ai drwy, mae yna... Mae gennym ni 4 argymelliad, mi ai drwyddo nhw rwan. Argymelliad rhif 1, bod y cyngor llawn fel awdurdod lleol, awdurdod cynllunio lleol ac awdurdod priffyr lleol yn dirprwyo pwerau i'r pennaeth rheoliddio a datblygu'r economaidd mewn perthynas a chyflawni holl swyddogaethau statudol y cyngor yn gysylltiedig ag unrhyw ddatblygiad a styrir yn ddatblygiad arwyddocad cenedlaethol yn ôl diffiniad yn nedd cynllunio Cymru 2015 sy'n diwygio dedd cynllunio gwlad a tref 1990 a rheoladau datblygiadau o arwyddocad cenedlaethol Cymru 2016 fel diwygwyd a rheoladau dilynol. Yr ail argymelliad bod y cyngor llawn yn dirprwyo pwerau i'r pennaeth rheoliddio datblygu'r economaidd mewn perthynas a chyflawni holl swyddogaethau statudol y cyngor yn gysylltiedig ag unrhyw ddatblygiad sydd angen gorchymyn datblygu arbennig o dan adran 59.3 yn nedd cynllunio gwlad a thref 1990. Y trydydd argymelliad bod y Pwyllgor Gwaith yn dirprwyo ei awdurdod dros negodi'r holl fuddion cymunedol anstatudol a phob penderfyniad sy'n berthnasol i'r drafodaethau o'r fath yn gysylltiedig â neu'n deillio o ddatblygiad a styrir yn ddatblygiad o arwyddocad cenedlaethol i'r dirprwy brifweithredwr mewn ymgynghoriad â'r prifweithredwr ac arweinydd y cyngor. A'r pedwerydd argymelliad bod ni heddiw yn bod ni'n cynnig diweddaru adran 3.5.3 yn y cyfansoddiad i adlewyrchu'r dirprwyaethau uchod. Diolch yn fawr iawn. Diolch, a sori bod chdi'n mynd drwy hynna fi, a dwi'n methu bod chdi'n mynd drwy hynna gen. So Dafydd, ydych chi'n fodlon eilio ar 4 argymelliad yna? Yndw, dwi'n hapus iawn i eilio. Diolch yn fawr. A mi o gwmpas fan am bleidlais a gychwyn o'r cynghorydd Meirion Jones.
Wrth gwrs y cyngor sir sydd yn cytuno hyn bod ni jyst yn argymell i'r cyngor sir beth bynnag ac ar y sail yna dwi'n cytuno. Diolch Meirion. Y cynghorydd Richard Dew. Erbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Robin Williams. Cytuno. Diolch. Y cynghorydd Ali Mymru. Derbyn ar y camgylchiad. Diolch. Y cynghorydd Bob Parry. Erbyn. Felly mae hynna'n mynd ymlaen felly i'r cyngor sir ym mis Medi. Ydy. Iawn, diolch yn fawr iawn. Awn ni ymlaen rwan i'r 9fed eitem ar yr agenda, sef cau allan y wasg a'r cyhoedd. A mi wna i ddarllen allan be mae'r adroddiad yn deud ynglyn â'r rhesymeg dros cau beth sydd yma mae'r adroddiad Pwyllgor Amgueddig yn rhoi manylion am newid trefniadaeth sianelau digidol yn cynnwys prisia am borcasiad a chostau cysylltiol ac oherwydd mae'r adroddiad yn cynnwys gwybodaeth mewn perthynas â chontract masnachol rhwng y cyngor a darparwr gwasanaeth sianelu digidol ac ystyrir bod y wybodaeth hon yn masnachol sensitif. A dyna ydy'r rhesymeg dros cau allan y wasg a'r cyhoedd. Oes yna rhywun yn fodlon cynnig os gwelwch yn dda? Cynnig. Y cynghorydd Robin Williams yn cynnig. Os yna eilydd os gwelwch yn dda? Eilio. Arwyn Jones yn eilio. Dwi'n mynd ymlaen rwan i fynd drwy'r pleidlais. Y cynghorydd Meirion Jones. Cytuno. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew. Cytuno. Diolch. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Cytuno. Diolch. Y cynghorydd Ali Mymru. Cytuno. Diolch. A Bob Parry. Cytuno.